na khantoh sawm leh Pasian beng ngeungeu ding. Bia i cih pen kha sungah ka tel dan tua sang tampi om zaw in, tam zaw in cinah tawm hong gen ding hi. Um lopi a mi khat, kei hong hon ding lam lo mi khat in kei sanga a golzaw hong len le ka kitom zawh nawn loh ding khat in thau la pua temhiam mahmah khat tawh kamau ciah khuk in nang tuning that ding hi cin. A tem a pai a dong maw, ai ke a thau a pistol a zangno mekinah kap lian ding hih leh ka bang ci om tam? Hih ci om, hih ci om ziauziau kingah nawn lo hoi ve. Lau ta. Ka sih leh ka hih ning pen ama khutah om hi cih theih ta ka hi cia bang ci om? Khuk din ding maw, bok ding maw, kici ta hi ve. Hehpihna tawh maisak in, nang a dia bang kong hihsak thei uh, maisak in, kici om ta, ki om ziauziau theih nawn lo ahi ve. Tua pen biak, bia i cih pen tua ahi ve. Pasian kiang i tun takteh amah bia i cih pen bang? Zawnna hauhna thuneipa kiang tung ta cih i telna. Si le hin tawh kisai thukhenpa mai kitung ta cih i telna. Na thei dam thei tawh kisai thu a neipa kiang tung ta cih i telna in Pasian hong lausak. Aw, a Pasian pen a lauhuai lam i tel takteh kibia ahi ve. A lauhuai lam na tel zahzah biaknopna hong lut ding ahi ve. Bia i cih pen kihtakna i lekhana ahi ve. Amen. Ahi maimai thu hi lo ahi ve. Tua hi ciah koikoi na pai zonga ka laisai gentehnan khatin zu hong pia ding ahi ve. Aw, hih pen dawn leng ka cidam nading zong hoih lo. Ka Pasian in zong hoih deih lo. Pasian in deih kei ei ci-a hong kipiak hang sang lo na dawn lohna pen Pasian biakna khat ahi. Joseph in Potiphar galkap mangpa zi in a zol laitakin ka biak Pasian mai-ah hih mi zi tawh khialhna a lianmawhna ka bawl kei ding hi a cih pen Pasian a bia ahi ve. Halleluiah. Tua mah banga tuni zong hih biakinn ka tun pen aman hong puak mana tung. Tun zong inn ka ciahte inn ka tun pen aman hong puak leh inn tung ding. Hong puak kei leh kei inn tung zo lo ding cih na telteh Topa na cih ngeungeuna pen biakpiakna ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ding hi. Halleluiah. A nihna.